איך בין געווען חודש אלול תשפ ב די חבירה פון בית שמש געווען אין מירון א שבת פאר שבת סליחות, די עולם אין בית שמש געדענקט עס גוט. דא אין ירושלים איז געווען ביי מיר א אינגערמאן פאר דעם ליל שישי, און נאכן שיעור דא, און ארויסגענומען צוויי פאפירן. איין בלעטעלע איז געווען פון א דאקטער דער אייבישטער זאל אפהיטן, נישט אויף אים, אין שטוב ביי אים, און האט געטראפן מגלה געווען יענעם פעקל ביים לבלב, דער אייבישטער זאל אפהיטן, די ערגסטע פלאץ, שווערסטע פלאץ, די גרעסטע מקום מסוכן. בקיצור האט מיר געזאגט ער איז געווארן אויס מענטש, יא, מ'דארף נישט מסביר זיין, האט ער האט ער מקבל געווען אויף זיך א קבלה אז ער גייט פערציג טעג זוכן זאגן א גוט ווארט פאר צובראכן הארץ, פאר צובראכן הארץ, זוכן א צובראכן הארץ, מען דארף נישט צופיל זוכן, און ער האט ארויסגענומען גלייך דעם צווייטן צעטל. דעם צווייטן צעטל פון די קומענדיגע סיטי, די ערשטע צעטל איז געווען באשטעטיגט, און נאך בדיקות נאך די קומענדיגע סיטי און ריין אינגאנצן, דער דאקטער פארשטייט נישט וואס ס'איז, א קבלה עט נישט דאס. דער אינגערמאן ער האט עס דארטן דערציילט, ער האט עס נישט דא דערציילט, ער איז געווען אין מירון שבת דארטן. און די אינגערמאן, יא, מיט אלע, מיטן פעטקייט, מיט די אלע פעטע, פעטע שטיקלעך, אזוי געגאנגען זוכן א צובראכן, ס'איז געווען זייער שווער זאגט ער, ס'איז אסאך לייכטער צו זאגן א גוט ווארט פאר א חבר, א צובראכן הארץ, ס'איז זייער שווער. בקיצור האב איך געמאכט די זאך. די אינגערמאנ'ס נאמען קען מען נישט רעדן חלילה וחס. אבער דארטן איז געזעצן אן עולם אין בית שמש, דעמאלטס איז געווען דארטן א אינגערמאן, די עולם קען אים גוט אין בית שמש, און ער האט געבעטן זאגן דעם נאמען, ער האט געוואלט לקדש שמו הגדול. איז געזעצן א אינגערמאן, די עולם קען אים גוט, ר' שלמה בנימין, ער פירט דושינסקי אין בית שמש. ער פירט דארטן א גאנצן, ר' שלמה בנימין פירט בכלל דארטן אין שטאט, עולם קען אים. דער ר' שלמה בנימין האט געהאט א בחור פון זעכצן יאר און האט גע'חלש'ט נאך א קינד, האט שוין נישט געהאט קיין קינד, זעכצן יאר, האט ער דעמאלטס וואלט מקבל געווען אז ער גייט זאגן אויך יעדן טאג א גוט ווארט פאר צובראכן הארץ, שלח תשפ ג ניין חדשים נאכדעם האט ער געמאכט א קידוש, א גרויסע קידושא רבה דארטן, און דער עולם געדענקט עס גוט דארטן אין בית שמש, אוי אוי. און וויסן היינט וואס די אייבערשטער האט ליב, פונקט ווי מ'האט גערעדט שנאת חינם, פארשטיין וואס הייסט אהבת חינם, וואס דו קויפסט זיך פאר אהבת חינם. ער האט געהאט א קינד נאך זעכצן יאר אויף אויסגעמעקט דאקטאראטישע זאכן, פארשטייסט עס? אין שם שמחה כלשמח לב עניים, מה משמח לב האמלולי האלה נדמה כשכינה. דאס איז אהבת חינם, וויאזוי מ'בויעט דעם בית המקדש, תכלית. יא דאס האט געזאגט די גמרא זאגט דארטן במוציא אה דבר זה שואלו לחכמים ולא פרשי לנביאים ולא פרשי עד שבא הקדוש ברוך הוא ופירשו על מה אבדה הארץ וואס איז נעבעך אבדה הארץ עד שבא הקדוש ברוך הוא ופירשו אויף וואס שנאמר ויאמר השם על עוזבם את תורתי פרעגט ער געוואלד איך פארשטיי נישט די חכמים האבן נישט געוואוסט פארוואס, די נביאים האבן נישט געוואוסט פארוואס, וואס בין איך שולדיג, וואס ווילסטו פון מיר? דער רבי ווייסט נישט, אה? דער חכם ווייסט נישט, דער נביא ווייסט נישט, וואס ווילסטו פון מיר? בין איך עפעס שולדיג? דא שטייט אין די גמרא אז קען זיין דער חכם ווייסט נישט, דער נביא ווייסט נישט, דער רבונו של עולם מיט דיר אליין ווייסן גוט גוט וואס ער וויל פון דיר. יא, גיי פרעג דעם רבין, איך ווייס נישט פארוואס, ווייסט פארוואס, פרעג דער רבי ווייסט נישט. רעדו נביאים רבותי, חכמים לא פרשי האט א סוגיות חכמינו זל, חכמינו זל, נביאים לא, די אייבישטער מיט דיר ווייסן גוט, דו ווייסט נישט רבי אסף חיים זאנענפעלד, ווי הייסט ער, דאקטער וואלאך האט אים געפרעגט אמאל, וואס איז די פשט אין די גמרא טוב שברופאים בגיהנום, האט רבי אסף חיים געזאגט איך ווייס נישט דו ווייסט, פרעגט רבי אסף חיים וואס איז פשט? א גוט ווארט יונה. עס האט מיר פריער געזאגט א אינגערמאן, א שיעור, א שיעור פריער האט מיר געזאגט א אינגערמאן, עפעס איינער איז אריבער געגאנגען, ער האט מנדב געווען א כליה, א ניר, א ניר פאר א צווייטן, ברוך השם ס'איז ביידע בסדר, ברוך השם, ביידע פילן זיך גוט, ער איז געגאנגען מבקר חולה זיין אין שפיטאל, דעם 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 נדיב. איז א גוטע פריינט פונעם נדיב. האט מיר אזוי געכאפט א ציטער פון דעם ווארט, ער זאגט מיר ער גייט אריין דארט מנקה חולה זיין, ער האט גערעדט מיט אים, ער פילט זיך גוט ברוך השם. זאגט ער אים, הער וואס איך זאג דיר, ס'איז לייכטער צו געבן פאר יענעם א ניר ווי צו געבן יענעם א גוט ווארט. כאפט א פחד פון אזא ווארט. איך בין נישט צופיל מסביר זיין, מ'האט דאך פריער געהערט זיך רעדט שאלו חכמים לא פירשו ימים לא פירשו. די שכר איז אויכעט אסאך גרעסער קען זיין. על טוב מלבוש אסאך גרעסער איך ווייס איינער האט יודע מאכן שכרן של מצוות. ווילנער גאון איז זייער פארנומען אז די גאנצע שנאת חינם האט עפעס גאר שארפע לשונות אויף דעם. די בית שיינע חורבן און שנאת חינם. ווי זאגט יענער ס'איז ביי בחינם דו ווייסט וואס האט מען געמאכט? ס'איז בחינם? א מיליאן דאלער האט ער געלייגט לא עלינו אין דר'ערד צו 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 די האט מען ארויסגעשטויגן א באלקאן האט ער פארשטעלט דעם גאנצן ליכט ס'איז בחינם? זאגט דער ווילנער גאון האט אויף דעם שארפע מערכות אז דאס איז בחינם פארוואס ווייל דו ביסט מחיוב צו גלייבן אז די זעלבע צייט וואס האסטו געהאט אויך טון יענעם די מיליאן דאלער האסטו פארלוירן אויך טון יענעם אלעס די צייט וואס האסטו געהאט אויך יענעם אויך די שנאה איז פאר בחינם. כי במקום שיש אמונה זאגט ער אין קנאה ואין שנאה, דער שנאה איז פאר בחינם. ער זאגט די וואס מען ליידט היינט איז נישט וועגן די שנאת חינם וועגן די כפירה וואס איז אונטערן שנאת חינם. די לשונות איז דארטן גאר שארף מען קען עס נעמען שלמה שרייבט לבית ראשון שטייט אין גמרא רשעים היו דאך געווען שלש עבירות אלא שתלו בטחונם בהקדוש ברוך הוא הער א לשון וואס ער שרייבט עיקר הכל ביים אייבערשטן דער עיקר פון אלץ איז א בטחון ומי שמחוסר בטחון אין תורתו מתקיים בידו, די תורה האט זיך נישט האלטן ביי ומי שליבו טוב, ס'איז גאר שארף, מי שבליבו טוב במידת הבטחון אף על פי שעובר על עבירות חמורות, איז יותר טוב ממי שבחוסר בטחון שעל ידי זה בא לידי קנאה ושנאה אף על פי שעוסק בתורה בגמילות חסדים. דאס איז א לשון. די אמונה, די אמונה זיך שטארקן זיך. מען ווייסט אז זאגט די אמרי אמת אז די לימוד פון די גאנצע געשעפט דא איז אז אויב א בכיה של חינם האט געמאכט א בכיה לדורות וואס איז די לימוד? אז א שמחה של חינם מאכט א שמחה לדורות פאר בחינם איך זיך מחזק איך בין זיך מחזק בשמחה איך גלייב אין אייבערשטן פאר בחינם בין איך בשמחה דאס וועט מאכן א שמחה לדורות יא א שמחה של חינם הרב ר' דוד לעלובער האט געזאגט די וואך שטייט ולמחר נתתי את הגלעד, זאגט ער, וועט ער זאגן אז אין ספר תורה נישטא קיין נקודות כדי מען זאל עס קענען דרש'נען ווי מען וויל, האט ער געזאגט ולמכיר, ווען ס'איז מכיר את בוראו, נתתי את הגיל עד, די שמחה איז פאר אים א עד אז ער איז מכיר את בוראו, ממילא נאר מיט א שמחה. זאגט די אפטער רב, זאגט ט תשעה באב, זאגט ער ט א ט גייט מיט א שטרעכל אינעווענדיג, ווייל טבע גנוז בגוויי בתשעה באב נולד משיח, יא. און אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין נאר גרויסע גוטע זאכן, אבער דער אזא לשון ווייסט ר' פנחס'ל קאריצער די אייבערשטער העלפן ס'האט נוגע געווען ביז היינט, די יאר האפט מען ס'גייט זיין ממש יום טוב, יא? מ'האפט אז די יאר וועט זיין יום טוב. ס'געווען גרויסע, זיי פלעגן נישט אהיימנעמען די קינות, אבער דא שטייט פרי זיי האבן שוין אהיימגענומען די קינות, ווייל זיי האבן געזאגט די אנדערע יאר וועט עס שוין נישט דארפן. אבער רעד וואס איז געווען יענע יאר, זאגט ר' פנחס'ל קאריצער אז דייקא ווען א מענטש און מי שחסר לו איזה דבר און ס'דארף א גרויסע ישועה, יודיע וואס שרייבט ער ווען ער זאל עס בעטן, בתשעה באב בית יושבי על הארץ, דארטן איז עס אויספועלט, און גלייך נאכדעם זאגט ער אבער א שמייכל תשעה באב איז סכנת נפשות. פארוואס איז ער מסביר? ווייל ווי די שכינה הקדושה געפינט זיך דארטן איז די גאנצע, דארטן איז אלץ אלץ, איז אז דו זיצט דארטן אויף דער ערד דארטן קענסטו פועל'ן אלעס, אבער דו גיבסט א שמייכל און שכינה מייללת, רבותי, לאמיר נישט מאריך זיין אבער איין ווארט, איין ווארט, א ווארט פון חתם סופר, קען זיין די בעלי המעשה דרייען זיך דא אפילו, ס'איז א מורא'דיגע מעשה וואס איז געווען, מיר זעהן דא לעצטנס אין ישיבה געווען א רעש טוט זיך דא, און דרייען זיך דא, אבער מקדים זיין א חתם סופר צו דעם צו פארשטיין בעסער די מעשה. אה? ס'מוז דאך זיין מעשיו מרובה מחכמתו. ממילא איז חתם סופר זאגט א מאמר נורא. ער זאגט א פסוק אין איכה השביעני במרורים הרבני לנו. ברענגט ער אזוי, ברענגט א חזל, וואס איז נפקא מינה פון מרורים מיט לנו? ברענגט א חזל, מרור איז תחילתו מתוק וסופו מר, און לנו איז כולו מר. זאגט חזל. מרור איז תחילתו מתוק וסופו מר און אזוי איז געווען אין מצרים. מצרים איז געווען בפרח, בפרח פרח. זאגט דער חתם סופר דער מדרש שטייט השביעני במרורים זה ליל פסח. הרבני לנו זה תשעה באב. וואס איז פשט אין דער חתם סופר א מאמר נורא? נו נו, עס איז א פחד. ער זאגט אזוי. מרור התחילו צו מוזיק וואס איך אמר, דאס איז געווען בפרח, דאס איז געווען פסח, דאס איז געווען יציאת מצרים, געווען מרורים, און אן מוזיק עס איז געווען פרח, אבער תשעה באב איז געווען פלוצלינג געפליקט פון אלע זייטן, אייבערשטער זאל אפהיטן לנו, לנו איז פון אנהייב מה, פארוואס? זאגט ער, מצרים איז געווען א גזירת שמים. א גזירה וואס איז אבסורד. דרכו של הקדוש ברוך הוא די הנהגת השם איז זאגט ער, אבער ס'איז דא א גזירה ער איז עס מרכך, די אייבערשטער מרכך און רכך וואס וואס קלענער וואס ווייניגער מרכך. אבער חורבן בית המקדש איז נישט געווען קיין גזירה ס'איז געווען בין אדם לחבירו, בין אדם לחבירו איז כאילו עולם. דאס גייט קעגן די הנהגה. די אייבערשטער די הנהגה פונעם אייבערשטן איז ווען ס'איז א גזירה. מצרים איז געווען א גזירת שמים, און היות ס'איז א גזירה, דרכו של הקדוש ברוך הוא ער איז עס מרכך, מרכך, דערפאר התחילו צו מושג וזה ומה. בכל מז נישט געווען בין אדם לחבירו, ס'איז נישט קיין גזירה געווען, בין אדם לחבירו דער אייבערשטער האט עס פליקט עס לנו פון אנהייב ביזן סוף, מה, ביז צום התחילו צו מה שלא כדרך הקדוש ברוך הוא בשאר הגזירות. דא א חשוב'ע ישיבה, א חשוב'ע ישיבה, א גרויסע ישיבה, א חשוב'ע ישיבה, וואס דארטן אין די יאר, א מיין לעצטיגע מעשה, שיעור ג' איז נישט געווען קיין חתונה, נישטא קיין חתונה, לא זי אף זי, ס'איז געווען אכט בחורים וואס האבן געהאלטן אט אט, אכט בחורים, און ס'האט זיך נישט געענדיגט. נאר עפעס מאדנע. און זענען אריינגעלאפן צו זייער רעבן פרעגן וואס טוט זיך, וואס מען טוט דא. מען דארף טאקע בודק זיין, בין אדם לחברו צו מען האט נישט איינעם געטשעפעט. זיי האבן נישט געדארפט צופיל בודק זיין בחורים, נישט געדארפט צופיל בודק זיין, עס איז געווען דארטן עפעס א בחור וואס איז נישט נתקבל געווארן אזוי אין חברה, דאס איז נאך בלשון נקיה, ער איז עפעס ער איז געווען דחוי דארטן. ס'איז מיט אים פון איין צימער צום צווייטן צימער דורכגעגאנגען אין פנימיה, ביז דער בחור האט געדארפט אהיימפארן יעדן נאכט. ער איז אהיימגעפארן יעדן נאכט. ס'איז געווען עפעס א סיבה. מ'קען נישט מאכן די בחורים סתם אכזרים. ס'איז געווען עפעס א סיבה. ס'איז געווען עפעס א סיבה. און טאקע געווען, ס'איז געווען עפעס א סיבה. תכלית, די בחורים האבן זיך געכאפט און זענען געלאפן איבערבעטן. ער האט מוחל געווען, ס'איז נאכנישט געווען קיין חתונה. און מען געגאנגען איבערבעטן די עלטערן, די מאמע האט געזאגט זיי נישט מוחל בשום פנים ואופן, זיי קענען עס נישט מוחל זיין וואס מען האט דא אנגעמאכט. מען האט געמאכט די ארבעה לבריים, זי האט געזאגט מוחל, ווען זי האט געזאגט מוחל, ביז א וואך איז געווען פיר חתנים. דאכט זיך מיר דא איינער פון די חתנים דרייט זיך דא. פיר חתנים איז געווען ביז א וואך. גרויסע ישיבה, חשובע ישיבה, און מ'קען פארשטיין די בחורים, אבער איר ווילט וויסן וואס דאס הייסט הרבני לנו אז בלוט איז נישט קיין וואסער און א הארץ איז נישט קיין פלדה, הארץ איז נישט קיין אייזן, מ'צאלט אויף דעם. איך בין יענע וואך ליל שישי, כ'האב די עולם, איך וויל נישט מ'זאל פארשטיין פון וועם און פון ווי איך רעד, מ'וועט נישט פארשטיין. איך בין יענע וואך ליל שישי נאך דא בין איך געגאנגען אין א אנדערע ישיבה, איז דארטן דער ראש ישיבה האט מיר דארטן געזאגט, דארט נאך נישט פון קיין אינגע בחורים דארטן, און ארויסגעגאנגען פון דארטן האט ער מיר געזאגט אז אז דארטן ביי אים אין ישיבה די זעלבע מעשה, ביי אים אין ישיבה, דארטן אין ישיבה איז דא א בחור געווען 25 יאר, ס'איז נאכנישט קיין חתן געווארן. ער האט זיך אויסגעמאלן. איז זיי זענען געגאנגען פרעגן עפעס א רב. האט דער רב געזאגט אויך אפשר דארף מען בודק זיין אפשר דארף מען איינעם איבערבעטן. איז די צוויי מאמעס אמעריקאנער, צוויי, די מאמע פון דעם בחור האט געהאט א צווייטע וואס האט נישט גערעדט מיט איר צוואנציג יאר. צוואנציג יאר! שוין. די מאמע האט געדארפט מיט דעם בחור א שידוך טון, און ס'האט געהאלטן אט אט און ס'האט זיך נישט געענדיגט. דא איז זי צובראכן געווארן און געלאפן קלינגען איבערבעטן. זי קלינגען איבערבעטן, יום שלישי איז דער בחור א חתן געווארן, און יום רביעי, יענער האט געהאט א אינגל פון 26 יאר, יענער האט געהאט א זון פון 26 יאר, צוויי אמעריקאנער אידענעס, די בחורים לערנען דא. די צווייטע האט געהאט 26 יאר, דינסטאג ערב מיטוואך ערב. דא אסאך מאל דער רבונו של עולם גיבט עס א באווייז אזוי מיט א projector זאלסט וויסן אויף וואס דאס איז, דינסטאג ערב מיטוואך ערב. פארשטייט זיך ארום און ארום וויסן אז ווייסט דאך וואס דא אויף זיך ווי אלע ווארט איז דא איין מאן דבעי למהוי חסידא לקיים מילי נו לקיים מילי מילי דאבות לקיים מילי דנזיקין. פרעגט מילא מילא די אבות מילא די ברכות פארשטיי איך, אבער נזיקין איז נישט קיין מילה, הלכות נזיקין וואס איז מילה? די מאן דבעי למהוי חסידא, א חסידא דארף וויסן אז מיט א ווארט קענסטו יענעם מזיק זיין. קיינער האט דארט נישט מזיק געווען, נישט גערעדט, נישט אריינגעלאזט אין צימער. וראיתם אלוקיך דבר מוסף ללב נאמן לא יבא וראית. איי מאן דבעי למהוי חסידא קיין מילה נזיקין, וועסט מיט א ווארט קען ער אויך יענעם שעדיגן. דו ווייסט וואס די וועלט זאגט דאך די פשט דארט אין די גמרא, ווען ער האט געברענגט דארטן א קרבן האט ער געלייגט דארטן שדה במימה, ונפסף זיים אוי בדיקן שבעין דלדידי לא הוה מימה ולדידן הוה מימה. מיט ביי זיי ווייסט מען מ'הרג'ט א מענטש מיט א מעסער, אבער ביי אונז ווייסט מען בדיקן שבעין און בנפסף זיים קען מען אויך הרג'נען מענטשן. געווען נעכטן די יארצייט פון באבובער רב שלמה'לע באבובער, זאגן הרב שלמה'לע באבובער האט איינער דערציילט דארטן, איז געווען דארטן אין קאנטריס, איז געווען דארטן עפעס א סאטמאר חסיד וואס איז געווען א חיוב, און געקומען דאווענען מיט אים אין מנין און דאווענט פארן עמוד, און באבוב זאגט נישט קיין ידיד נפש, און באבוב זאגט נישט קיין ידיד נפש, און דער דער אינגערמאן האט זיך אוועק געשטעלט און געגאנגען קאזשעווען און ידיד נפש אריין מיט דעם פילן ברען, רבי שלמה'לע באבוב האט עס מיטגעזאגט מיט אים, זיין טאטע האט נישט געזאגט, זיין זיידע האט עס מיטגעזאגט, עס איז געווען ד' אב, איז די קדושת ציון'ס יארצייט, רבי שלמה'לע האט געהאט יארצייט נאך זיין טאטן. קדושת ציון, האט מען אים מודיע געווען פאר דעם סאטמאר ער זאל נישט קומען מארגן, אז מארגן איז דא א ארבייט, האט ער מחליט געווען אז גיי איך האבן א ברעטל, לכל הפחות די קדשים, לאמיר קומען זאגן דא מיט אים די קדשים, געווען זאגן, ער איז געקומען דארטן זאגן מיט אים די קדשים, שוין, רבי שלמה באבובער האט געזאגט דארטן רבי שמואל לויעמער האט געזאגט קדיש, ענדיג קדיש זאגט ער ידיד נפש אב הרחמן. זיין טאטע האט נישט געזאגט, זיין זיידע האט נישט געזאגט, אין באבוב האט מען נישט געזאגט, און פארוואס האט ער אנגעהויבן מיט ידיד נפש פארוואס? ווייל דער חיוב איז געווען דארטן, ער האט מורא געהאט, דער חיוב האט זיך פיל נישט איינגענומען, נו, ער העט זיך כאפן יעצט אז אין באבוב זאגט מען נישט, נאר וועגן אים האט מען געזאגט, איך וואלט דיר נישט זיין נישט איינגענומען, זאג ידיד נפש. יא יא, ידיד נפש. וואס זיי האבן מוותר געווען פאר אביסעלע בן אדם יענעם נישט צו טשעפען, וואס בעט מען דא היינט, בעט מען. יא דאס האט ר' מרדכי גאלדשטיין זאגט מיין מיין זיידע זכרונו לברכה ער געווען וואס אונז געדענקט מען איז שטענדיג אין ניין טעג איז ער געווען אין ירושלים דורכאויס ניין טעג איז געווען דא אין ירושלים אבער ער האט געזאגט אז למעשה איז דאס געווען דריי וואכן דריי וואכן און שפעטער וואס אונז געדענקען נאר די ניין טעג ניין טעג בקושי ס'איז געווען פשוט זיך אפשטעלן וועגן א חלישת הדעת פון אים. איך זעה א חלישת הדעת אין איינעם ווערט עס צוגעשטעלט. ס'איז געווען ביי אים די עניינים זיין אין ירושלים ביז א חלישת הדעת. יא. ער האט געזאגט רבי חיים עהרנפעלד איז געווען רבי חיים עהרנפעלד זכרונו לברכה געזאגט ער איז געווען מיטן קלויזענבורגער ביים קריג. זאג אים פשוט אז מ'דארף דאך וויסן אז דער תכלית איז מ'דארף דא היינט אביסעלע תשובה טון. האט ער געזאגט ער איז געווען מיטן כהן, ער האט נאך דערציילט ווייסטע זאכן ביים באנד האט ער געזאגט שלש סעודות דארטן, שלש סעודות תורה, ער איז געווען מיט זיך און דארטן געזאגט שלש סעודות תורה און שוין. קיצור האט ער געזאגט א מורא'דיגע זאך, עס איז געווען די ערשטע ליל יום כיפור נאך נאכן מלחמה, פאר כל נדרי, די ערשטע ליל יום כיפור זאגט ער האט דער קלויזנבורגער געשריגן אזא פסוק אין תורה, צור ילדך תשי ותשכח קל מחוללך, וירא השם וינאץ מכעס בנו ובנותיו. זאגט אזוי, האט ער געשריגן צור ילדך, דער רבוש ע האט דיר געבוירן, האט דיר געגעבן כל טוב ומטיב, תשע תשכח קל, האסט זיך פארגעסן, מחוללך, מחול לך, מחוללך איז אותיות מחול לך, אויף וואס וירא השם וינאץ, אויף מכעס בנו ובנותיו, מען רעגט אויף זיינע קינדער. צור ילדך, ער האט דיר געגעבן און געגעבן און געגעבן, תשב ותשכח קל, האסט זיך פארגעסן, מחוללך, אויף דעם נאך מחול לך. אבער אויף וואס וירא השם וינאץ, מכעס בנו ובנותיו מען רעגט אויף זיינע קינדער. א ווארט שטייט פון ר' שלמה קלוגער אין איכה, שטייט א פסוק שכח השם בציון מועד ושבת, וינאץ זעם אפו מלך וכהן. זאגט ר' שלמה קלוגער שכח השם בציון מועד ושבת, רבונו של עולם זאגט אויב מחלל שבת געווען מחלל מועד געווען, דאס קען איך משכח זיין. אבער וינאץ זעם אפו מלך וכהן וואס מ'האט די גמרא דרש'נט וואס מ'האט אנגעמאכט דארט מיט מלך וכהן וואס מ'האט געטשעפעט דארט. א לשון אזא שטייגער מגלה עמיקות, געדענקט פרשת וירא שטייט ויאמר ה' זעקת סדום ועמורה כי רבו וחטאתם כי כבדו מאוד ארדו ואראה כצעקתו. די מגלה עמיקות דעם לשון, הערט דעם לשון, זעקת סדום כי רבו בין אדם לבריות. הערט גוט אויס דעם לשון, זעקת כי רבה בין אדם לבריות, וחטאתם כי כבדה איז בין אדם למקום, והקדוש ברוך הוא מוותר על בין אדם למקום ולא על בין אדם לחברו. זה שאמר ארדה נא ואראה הכצעקתה אויפן זעקת, נישט אויף חטאתם. הכצעקתה, זעקת כי רבה זאגט ער איז דאך בין אדם לבריות. חטאתם כי כבדה בין אדם למקום, הקדוש ברוך הוא מוותר על בין אדם למקום ולא על בין אדם לחברו. זה שאמר ארדה נא ואראה הכצעקתה משום הוציא זעקתו מן בין אדם לחברו, שזה עיקר החטא שלו. רבותי, ווי האט ער געזאגט דער קלויזענבורגער רב האט געזאגט מען טאר נישט רעדן אין די ארבל, מען דארף שרייען קלאר, אויב וואס ליידט מען דא היינט, פארוואס נישט נאר וועגן שנאת חינם, רעד עס נישט אין די ארבל אריין, כדי מען זאל וויסן קלאר די מציאות און די מצב. אין לשון ירושלמי אחרונים, בית שני מכירין אנו אותם, אזוי שטייט אין ירושלמי אין יומא, פרק א' הלכה ג' דאכט זיך איז דאס, אז אין יומא דאך איז אין בבלי אויך דארטן די סוגיא, אויף י"א, י ט, זאגט ער דארטן א זאגט ער בית שני לשון ירושלמי מכירין אנו אותם, שהיו יגעים בתורה וזהירים במצוות ובמעשרות, וכל וסת טובה עשו בהן, וואס איז כל וסת טובה? יעדע מידה טובה, יעדע הנהגה טובה האבן זיי געהאט. ממה נפשך? שהיו אוהבין את עמם ושונאין זה את זה. אזוי זאגט די יערות דבש, די גמרא זאגט דארט אין יומא, אחרונים וראשונים שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם, וראשונים וואס איז נתגלה געווארן דורך אחרונים שלא נתגלה עוונם נתגלה קיצם, טייטש די יערות דבש א מורא'דיגע טייטש ווארט, אבער וואס? ראשונים שנתגלה עוונם, מען ווייסט שוין, מען האט געכאפט אז די דריי עבירות זענען פיינט ביים אייבערשטן, דער רבונו של עולם האט עס פיינט, דערפאר נתגלה קיצם איז געווארן א קץ, אחרונים שלא נתגלה עוונם איז נאכנישט נתגלה געווארן ווי דער אייבערשטער האט פיינט שנאת חינם און דערפאר לא נתגלה קיצם, ווייל מען האט לא נתגלה עוונם נאך נישט געכאפט וויפיל דער רבונו של עולם האט פיינט שנאת חינם, איז נאכנישט דערהערט. רבותי מידה טובה מרובה א גוט ווארט יענעם, אוה א, געדענקסט די בעל הטורים די ערשטע בעל הטורים די קומענדיגע וואך, האט איך האבן די וואך ואתחנן, מורא'דיגע בעל הטורים, בעל הטורים זאגט די פרשה ענדיגט זיך דברים ענדיגט זיך לא תיראים, האטס נישט מורא זאגט משה רבינו, האטס נישט מורא כי השם אלקיכם הוא הנלחם לכם, וסמוך ליה ווי הייבט זיך אן די אנדערע וואך, ואתחנן אל השם. זאגט בעל הטורים די לשון חזקתי את ישראל אולי ירחם עלי, כ'האב געזאגט לא תיראים יעצט אולי ירחם עלי, משה רבינו אשר ידעו השם פנים אל פנים, ידעו השם פנים אל פנים, איינער האט השגות וואס הייסט משה רבינו אב לנביאים? ניין, נישט די אלע זכותים, חזקתי את ישראל, כ'האב געזאגט א גוט ווארט, כ'האב געזאגט האב נישט מורא, האטס נישט מורא, לא תיראים, כ'האב געזאגט האטס נישט מורא, אראפגענומען א פחד פון א איד, כ'האב אראפגענומען א פחד פון א איד, חזקתי את ישראל אולי ירחם עלי.